Hai Sobat Sehat semuanya, berjumpa lagi di channel YouTube kesehatan favorit kita semua, yakni di mana lagi kalau enggak di channel Pola Hidup Sehat bersama Tandaru. Di video kali ini saya akan bahas tentang etika jika sahabat semuanya sedang mengalami sakit flu, batuk, dan pilek. Ada beberapa yang haruslah sahabat lakukan agar penyakitnya tidak menyebar kemana-mana dan tidak menginfeksi orang lain juga. Nah, sebelum sahabat semuanya menonton video yang satu ini, alangkah baiknya untuk subscribe. Dan untuk sahabat yang ingin join ke komunitas Pola Hidup Sehat bersama Tandaru, saya juga punya grupnya, grup WA komunitasnya, di link di deskripsi. Sahabat bisa klik dan join supaya dapat informasi terupdate seputar kesehatan dan juga bisa tanya jawab bersama saya. Oke, yuk simak video yang satu ini. Untuk sahabat yang sedang mengalami flu, batuk, dan pilek, usahakan di saat batuk jangan menggunakan tangan untuk menutupi hidung dan mulutnya, tapi gunakanlah tisu untuk menutupi hidung dan mulut saat batuk. Kemudian kalau nggak ada tisu, sahabat juga bisa pakai siku bagian dalam untuk menutupi hidung dan mulut saat sahabat batuk. Kenapa kok jangan pakai tangan? Karena jika pakai tangan, ditutupi pakai tangan, kemudian ini kan tangannya kan kena kuman, virus, dan bakteri yang keluar dari mulut dan hidung kan, hasil gitu. Nah, itu di saat sahabat semuanya memegang benda-benda lainnya, itu kan juga nempel virus-virusnya, kuman-kumannya, bakteri-bakterinya ke benda-benda yang sahabat tempel, apalagi saat bersentuhan dengan lain. Saya alami. Nah, itu kan orang lain juga akan kena virus, bakteri dari sahabat. Saat sahabat pakai tangan untuk menutupi hidung dan mulutnya saat batuk. Oleh karena itu, alangkah baiknya jangan pakai tangan, tapi pakai tisu, kemudian dibuang, atau pakai ini, siku bagian dalam. Nah, kemudian juga usahakan juga untuk menjaga kebersihan tangan juga kalau sedang batuk dan flu, supaya kita mengkonsumsi makanan yang tidak terkontaminasi oleh bakteri dan kuman. Karena seperti yang kita tahu, tangan kita itu selalu megang apa aja. Oleh karena itu, mencuci tangan juga akan membuat penyebaran virus kuman itu juga akan terminimalisir, seperti itu. Jadi, ingat ya sahabat, jika sedang batuk, usahakan jangan menutupi mulut dan hidung pakai tangan, tetapi pakailah tisu. Kalau tidak tisu tidak ada, pakailah bagian dalam dari siku, supaya kita sama-sama bersama-sama untuk mencegah penyebaran flu. Semoga video ini bermanfaat, dan ingat selalu, pakailah tisu, dan pakailah, kalau nggak ada tisu, pakailah lengan bagian dalam untuk menutupi hidung dan mulut. Semoga sahabat bisa mendapatkan manfaat dari video ini. Dan untuk sahabat yang suka video seputar kesehatan, saya ingatkan terus untuk subscribe channel Pola Hidup Sehat bersama Tandaru, karena saya akan membagikan tips-tips dan pengetahuan tentang kesehatan. Dan juga saya juga punya grup komunitas, sahabat bisa join ke grup komunitas untuk bisa tanya-tanya atau dapat update terbaru seputar kesehatan juga dari saya. Sekian, see you next time di video lainnya.